Khululeka right now. Yebo nto nebalekile ngale moment. What's Emveni important ba uqhubeka kwamkela uYesu. after we accept Jesus? Sometimes mawusamkela uYesu When you accept Jesus, because elixesha sidila nawe ngalo lifutshane kakhulu. the time we're dealing with you is Le short. hour because hour ulapha lisifutshane. Xa usamkela uYesu kwixesha elifutshane ngohlobo. When you accept Jesus, Sometimes uye udinge a piece of deliverance, you need which deliverance. means umoya ubuhleli apha ngaphakathi kuwe. The spirit that was dwelling in you, La moya mawuphume nawo. it must leave now. Okay? Otherwise la moya xa usamkela uYesu When you accept Jesus, kwixesha elifutshane, in a short time, la moya yakwazi uthatha i-chance uba nawo uhlale. that spirit can take chance to Sometimes dwell in as uthi well. kuzo umke totally. In order for it to Umke be xa umuntu totally, eqalile ngokuthandaza efunda iBhayibhile ekhonza When kube khona someone la moya umkayo. has a- But is yona reading new the life Bible and yona started uyifumene. but you've received a new life. Ubomi obutsha bona ubufumene. The new life you've But ke ngoku received. la moya ubungaphakathi kuwe But that spirit that ngaphakathi. was inside of Kabanye you, abantu uyakwazi ukumka immediately. Kabanye abantu uyakwazi uba ngexesha samkela uYesu afumane new life, some but it la can moya be immediately. usekhona. To some it can remain. So yanzi libalekile uthandazela bana So la it's moya ubukuwe wona uphume that spirit that was so in you that to leave, uzokwazi ukubona kakuhle i-new life yakho. so that you can see clearly Otherwise your la new moya life. ungakuphazamisa ungaboni ubomi obutsha. Or that life, that Okay. spirit will disturb you not to Yes. see your new life. I mean ukuthi lo moya uyakwazi into yobana babukhona amaphupha wawo If- la maphupha besenziwa ngulo moya The dreams that were ungareceive being new done by life the spirit, baphinde baziwe ngala maphupha. you may receive your new life, but So they still come through sometimes the dreams. ixesha elifana nelo uba wamkela uYesu ufumane a piece of deliverance In a time be like this, delivered kula moya ibangeba la maphupha wabo bangakwazi ubuya It ngawo causes back them ebomini bakho. to be unable to So come back endaweni with the bababuye dreams. uzavele wothuke ngoxa uza namaphupha wabo. Now you will be surprised when you see So their ngothuka dreams. ngathi uyoyika nono ngoku umoya As if you're kaThixo afraid. kuyakuvusa ngoku xa The Spirit kuza of la God maphupha wabo. is Okay? waking you up when their dreams are coming. So khuleka ke right now in Jesus. So be delivered. Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Father, we pray for this life. Yes. Thank you, Jesus. Wait. Mighty name of Jesus. Yes. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Yes. God. Yes. Come. Come out, you demon. Jesus' name. You demon. Fire in the name of Jesus. Come out in the mighty name of Jesus. Move, move. Come out. Mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Yes. Sibele kweni sakhe. In her womb, Amaphupha wena obumnyama hambani nawo. your dreams of In the darkness. mighty name of Jesus. Ngegama likaYesu. Come out. Phuma, Yes. Come out. phuma. In the mighty name of Jesus. Ngegama likaYesu. Yes. Puman. Yes. Nenzani kuye? What are you doing? in her? Huh? Nenzani kuye? What are you doing in her? Nenzani kuye? What are you doing in her? Huh? Nim attack ngamaphupha wena. You are taking her with your Yeah? dreams. Nifuna ntoni kuye? What do you want in her? Yeah, shout right now. Holy Ghost, fire! You are Yeah, burning right Papa. now. In the mighty name of Jesus, come. Yeah, Papa. Come. Where does it mean uthini xa uthi uyapapa? Yeah, Papa wena. Huh? Wenzani kuye? What are you doing in Papa her? wena. Oh, which means uqhela uhlala lapha kuye. Wena uyaphapha. Huh? Uyaphapha wena. Uqhela uhlala lapha kuye. Ewe. You are used Wenzani to apha it. kuye? What are you doing in her? Huh? Thula. Yeah, shout right now. Thula. Yes, I think ufike kwenye ndawo. Fire! Yes. Sibele kwenza isunza. Fire! Mighty name of Jesus. Speak out. Yes. Ne under igunyuso nikelwa. Yes. Thula. Nifuna ntoni kuye? Ndithe What do you want? thula. Yeah? Ndithe Fire! thula. Ndithe thula. Fire! You demon. Uyaxoka namhlanje. Fire! In the mighty name of Jesus.
Holy Ghost, fire! Oh. Mighty name of Jesus. Holy Ghost, fire in the name of Jesus. Speak out. Teta. Nenzani kuye? Ima. Yeah? Is a confessor namhlanje. Imazaxela. Yes. Ima. Khuluma in the mighty name of Jesus. In Ndithanda the waxela. mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Uyantshisa Yes. kaloku. Fire in the Thula kaloku Holy Ghost, uyantshisa. fire in the name of Thula. Yes. Holy Ghost, Thula. fire in the mighty Thula. name of Jesus. Thula. Holy Ghost, fire in the Thula. mighty name of Jesus. Thula. Speak out. Nenzani kuye? Thula. Nenzani kuye? Simbambile. Yeah? holding- Ibambe ntoni nantoni What are kuye? you holding in your life? Eh? Umntanakhe akakwazi nothetha akakwazi nohamba. So nenzeni emntaneni wakhe? What did you do to Speak him? out. Eh? Simbambile. Nimbambe kanjani? Mbambile. Nenze ntoni emntaneni wakhe? Bambe yonke into yakhe. Number 1, ntoni ibambileyo yokuqala? Bambe yonke into yakhe, impumelelo yakhe. Okwesibini, ntoni ibambileyo? What are you holding? Inzala yakhe. Ningene njani kubo? Akaphinde How did zale you kubo. enter? Ha? Akaphinde Ningene zale. njani kuye? Ngenile. Ningene kanjani? Niyasha right now. Fire, Holy Ghost. You are All over this burning world. right now. You demon. Fire in the mighty name of Jesus. Oh. Fire in the name of Jesus. Speak out. Huh? Nenzani esibelekweni sakhe? What are you doing in her womb? Siyamdestroy nabantwana bakhe bakwazithetha abanye bava esikolweni simdestroya Esibelekweni sakhe nenzani? What are you doing in her Ha? womb? sifuna idestroya yonke into yakhe Esibelekweni nenzani? sihleli siyamdestroya simkhupha namaqhuma yonke into apha esibelekweni yonke into siyamvala Nimkhoma qhuma esibelekweni. ewe Injongo yenu yintoni? What is your purpose? Injongo yenu yintoni? What is sifuna your purpose? umbulala Ha? sifuna umbulala Ngoba e10 wenze ntoni? Why? What did you do? Nifuna umbulala ngoba e10. Why do you want simjongile to ngathi kill him? uzaphumelela ebomini Ha? simjongile uba Nenzani kwi-life yakhe uzaphumelela yomtshato? What are you doing in the life of destroy marriage? yonke into Nenzani kwi-life yakhe yotshata? nasendlini Marriage. baxabana kokoko baxabana kokoko nasendlini Nina baxabanisayo? baxabana ngobelapha ecaweni Ha? baxabana ngoko becaweni Niyabaxabanisa? bayafuna kokoko umyeni mamabuye apha mamabuye Nguwe lo osebenzisa umyeni wakhe. Are you the one mamabuye using the mabaphume apha Ngoba kutheni? Kutheni ufuna baphume apha? Why? sabadestroya Kutheni ufuna baphume apha? Why do you want them to bayingqondo leave? enkulu sabadestroya bacimba babhadlile You see? babhadlile Yabona ke imimoya You see, spirits. ehleli kuni ngaphakathi. They are Yona inside of ngifundise you. ngomoya kaThixo. That's why I taught you about the spirit of Bamkelana God. umoya kaThixo bekuni ngaphakathi. Accept the spirit of God to be inside of you. Usisibeleko basebenzisa amaqhuma yonke la Womb, ebomeni yes. bakhe. And bafuna makafe. They want him to Yesu ufuna die. benobomi. Jesus wants us to have life. Abagqirha afuna makathi makafe. Which is wanting to Mangamkhethi die. njani Yesu? Ngoba How can uYesu you not yena choose uzele into yobana mawube nobomi. Because he wants you to have uYesu yena life. ukuphathela ubomi. Jesus has brought you life. In the mighty name of Jesus. Fire all over this body. You demon. Fire esibelekweni sakhe. Zonke into zenu. Fire in the mighty name of Jesus. Fire your demon. Yes, and no choice. Fire in the mighty name of Jesus. Shana bombaki. Shan. Pumani kubo. Puman ungaphindi boy. Pumani kuye. In the mighty name of Jesus. Anina choice. Esibelekweni sakhe. Esibelekweni sakhe. kudala Emshatweni sandla wakhe. lapho kunzima uphuma kudala Nizawuphuma sandla lapho namhlanje. You are leaving. kudala sandla lapho Igazi likaYesu laphalala kudala phela namhlanje lisakhulula namhlanje lisahlamba ngalo igazi lenkosi Yesu isibeleko sakhe niyahamba kuso niyahlanjwa niyasuswa ligazi lenkosi noba nangena nini na noba nangena njani na bathi ngamandla segazini By the likaYesu power in the blood of Jesus. phumani right now Leave. umlilo fire yes esibelekweni come out out siyahamba siyapakisha phakishani into zenu siyapakisha emtshatweni wakhe siyapakisha emyenini wakhe siyapakisha ebantwaneni bakhe siyapakisha Holy Ghost fire Hey. Holy Ghost fire Ah. Holy Ghost fire in the mighty name of Jesus Holy Ghost fire Oh. ule family yonke imimoya obumnyama Holy Ghost fire Yo. in the mighty name of Jesus phumani ngaphinde buyele kuye come out out the mighty name of Jesus out esibelekweni sakhe out emtshatweni wakhe Out of her marriage. out ebantwaneni bakhe Out in her you children. demon you Satan moya obugqirha I command you out in this life out in this family in the mighty name of Jesus Ngegama likaYesu. I cover this life ngegazi likaYesu Cover this whole indlu body. yakhe ndikhaverisha ngegazi I kaYesu cover her house by the blood umtshato of wakhe Jesus. ndikhaverisha ngegazi kaYesu Cover her marriage by the blood of in Jesus. Jesus mighty name free ukhulekile
You are free. You are free. Promise. Uze ecaweni. the first time coming to Uya church. kwasecaweni. Ba ufumana prayers. Receiving prayers. Awuqale uze ecaweni. It's not the first Ba time. ufumana prayers. Unifile xa nsithi la demon iqhelile. Yes, that's why nsithi kuyaqala na. Ufuna ukubona into bana I want to show leza demons zicima fama sela nabantu baqhela uthela nabo. that those demons yes, think akubonisa they are speaking with the people they normally speak with. Hallelujah. So bekusenzekani xa uye maybe ecaweni? What was happening Beke when you go kwenzeka to ntoni? church? Andiva tata. Beke kwenzeka ntoni xa uthe waye ecaweni? What happened when you went to church? Iyabona tata uba ikhona ingxaki endinayo esibelekweni kodwa can see I have a problem. ayincedakali. But I did not find You help. mean ba uxele bunengxaki esibelekweni? Ewe They tell you they give a problem. ungabikho mntu undincediyo kodwa uzandixelela But nje nobody's ingathi helping nobunzima le nto ndinayo. As if this thing is difficult. So you mean ecaweni kunomuntu othi unento aphela athi inobunzima lento nayo? You mean someone was Uphelele saying apha athi sinobunzima angatsho uba iyawuncedwa it's yintoni. very difficult. Yabona la moya Help. ubuthatha phaya babune sure into bana yes. That's Une sure into bana uye kwicawe ezifana had nezi. assurance that she went to churches like these. Sicima xa ndithetha ani pick up hanga into bana Don't think when lo I speak hlobo about the lomoya pickup, kukhona apho bekhe kwaya khona wathandazelwa khona. there is somewhere she went to Yeah. and was prayed for. So hallelujah. Uyive ngabani le nkonzo namhlanje? Uze nabani kanye uyive kanjani inkonzo? Uyazi kanjani le nkonzo? Who did you come with or how did you hear about the church? Ukhona utata wayekhe waye eMonti phaa kuthi endlini utata oJohn. Okay. Ewe wayekhe waya phaa kuthi wathi yesize enkonzweni. That we should come to church? Ewe qha asade saza ke sabe sikwela cala seMonti. We never came. When we Ngoku in sa London, utata wa relocate wazophangela ngapha. he relocated Saza and ke came to the ngoku Yena nam nomyeni wakho. samlandela kulo then we nyaka followed sazohlala kweli cala. this year and Okay. stayed this side. Ngoku namhlanje ekuseni So today in ndihamba the ndisa umntana lo wam ekrishi phaa kwakhe I'm utata. taking my child to the creche. Abuze uba umama wakwakhe unangaphi lo mntana ndithi How una old is 3 this child? years. And I said, Okay. they are 3 years. Athi ndibone engakwazi uthetha. I see him being unable to speak. I think le ndizo demons bezichaphazela ne. That's what the demons were speaking ba about. umntana wakho akakwazi uthetha. blah, That the blah, child blah. is Okay. unable to speak. Okay. Athi ndithi ke make hayi kudala engakwazi uthetha nohamba othi It's been ndibona quite nohamba some time. uyaqadazela wangakwazi uhamba When they can't Okay. walk properly. ndithi ke make ewe kangangoba unoba sihleli emva koba ndisigqiba umbeleka After I i-3 gave months birth, esibhedlele we spent 3 months in the hospital. Okay. kwathiwa bathi oogqirha abayazi bakwenzeka ntoni kodwa into And the doctors said they don't know abayibonayo what is happening. i-infection aphume nayo But it's the esibelekweni infection that the child was So born bangaphi with. abantwana bakho? How many children do you have? So ngabo bayithi bahlela ile challenge yomhlambi yongakwazi uthetha. Do they both have this owe challenge? oqala uyakwazi uthetha tata qha firstborn can unayo speak. into endimbona ingathi iyamphazamisa cause But qho esikolweni they ndiyabizwa do ukuthi have a akakwazi disturbance. ufocus Because they say at school he Bese- can't bese leza focus. demons wena bezithetha. Guys, are you ready? Thank hallelujah. Wow. I think uYesu wenza izinto uzibone. I think Jesus is Yes. doing something Khona that you can umehluko see. ngoYesu. Yesu thetha ngomoya wakhe nangelizwi lakhe Speaks asogqiba about kwenzela into his uyibone bana and does something that you can see. inyaniso yonke ifumaneka kuye. That the truth is found Amen. in him. Now, I think memos vele ke ngona demons I zithetha think you've kuwe. heard for yourself. So I think into ebaluleke kakhulu basukubonisa into bana What's important is ngexesha to show you. sikuthandazelayo bakwenzeke ntoni kuwe. By the time we're Okay? praying for you, what And happened? also uzazi bana ukhululekile. And to know that you are Amen. delivered. Yeah. Okubalulekileyo What is important kuthemba Yesu okukhululeyo is to namhlanje. trust Jesus that is delivered you today. Okubalulekileyo kuhlala kuYesu okukhululeyo To namhlanje. remain in Jesus that is delivered you Okubalulekileyo today. kukhonza lo Yesu okukhululeyo To serve the namhlanje. Jesus that is delivered you Amen. today. So ingabe into ze demons uyazazi? Ingaba zonke into bethanga le mimoya apha namhlanje uyazazi? Do you know all these things? Senjiba lendibani isisu sakho basenzisabana amaqhuma sibeleko sakho. hayi Your tata stomach had Awuyazi blisters. loo nto? Do you know that? ndiyazi uba ndiyicingela ubona uba kwenzeka nto ndiyazicingela nje tata. Obungayazi ba yile mimoya. You don't Okay. know that it's Okay. these spirits. Okay. But uzibonile pha ukhululeka kula mimoya. But you saw yourself being delivered there. So Yesu ukhululekele ukhule forever.